Tuhan. Terima kasih ke Tuhan udah meri awak tu endur aku meransang kitai semua di dalam Tuhan Yesus Kristus. Kitai enda ulih gempuru di gereja. Tang Tuhan ngena ruang enggau chara ti baka tu ulih meransang kitai semua enggau Bup Kudus iya nya Jaku Tuhan. Nyadi dalam Tuhan Yesus Kristus. Orang Kristian ti ngembuan pengarap nitihka ajar Bup Kudus enda patut ngembuan ati kelalu irau. Laban dalam Bup Kudus nya jaku Tuhan ngagai mensia. Ukai semua kitai mensia deka ningaka ajar ari Bup Kudus. Nya alai mayuh mensia semina bepanggai ba adat gereja aja enggau adat ugama aja. Sida ngambi Bup Kudus nya nyadika lambang sida aja. Tang agi kitai Bup Kudus nya dia meh kitai bulih penemu, dia kitai bulih pengering, dia meh ti ngalau ti ti bendar, ngalau ti manah enggau ti ti jai. Nya alai pagi tu ka meransang kitai nya dalam Tuhan Yesus Kristus. Au. Jaku kenang ke bai ku peransang kitai semua, bai ku perati kitai nya pengirau ngerusak pengidup. Pengirau ngerusak pengidup orang Kristian kemaya hari tu. Kelalu mayuh orang Kristian irau. Irau ke mayuh macham utai pengirau. Menyadi, nemu nuan nya tau ngerusak idup nuan ti bendar. Raja Salomo bejaku munyi tu ba bup Pengajar bagi kedua ayat 11 ku iya munyi tu. Udah nya aku berunding ke semua utai ti udah dikereja aku. Enggau pemendar aku gawa ngereja utai nya. Nya baru aku nemu utai nya nadai reti sekali-kali baka ti begagai ke ribut nadai guna sekali-kali. Peda kitai, keterubah Salomo balat irau ati laban iya nyadi raja. Nya alih iya besampi minta ngagai Tuhan. Ba pengajar bagi ke Ba satu Raja bagi ketiga ayat ke semilan enggau sepuluh ku iya munyi tu, Beri aku penemu dalam kena aku merintah bala nembiak nuan enggau lurus, sereta kena aku ngelala bagi utai ti manah enggau utai ti jai. Enti enda baka nya, baka ni aku ulih merintah bala nembiak nuan ke ngemia tu? Udah nya, Tuhan ninga sampi iya. Solomon irau ati iya megai perintah enti iya nadai penemu. Tuhan lalu meri iya penemu kena iya megai perintah. Dalam sampi Solomon, iya enda minta reta pengaya. Tang iya minta, Beri aku penemu kena ngiring orang mayuh tu. Ti enda, baka ni ko aku ngiring orang mayuh tu? Ngambi aku nemu ni bagi utai ke ngena, utai ke salah, utai ti lurus enggau utai ke enda lurus. Dinga kitai penemu Raja Solomon. Iya irau ke perintah enggai ke perintah iya lenyau. Enggai pengawa iya padam. Nya alai Tuhan meri penemu ngagai kitai ninga cherita Raja Solomon siku raja ti pengabis pintar ngidupka diri. Nyentuk ke nadai utai ti kenadai ke iya. Semua utai dikemisi iya magang. Au, nadai utai ti kenadai kitai macha cherita Raja Salomo. Tang datai ba maya pengujung iya ku iya, Udah nya aku berunding ku iya, ke semua utai ti udah dikereja aku. Enggau pemendar aku udah ngereja utai nya. Nya baru aku nemu utai nya nadai reti sekali-kali baka ti begagai keribut nadai guna sekali. Semua utai ti diguna iya, semua utai dikereja dalam dunya tu sekumbang iya nyadi raja sebaka ti begagai keribut. Amin. Nya iya nemu semua utai dikereja iya ke enggau pengirau ati nadai bisi reti, nadai bisi tuju. Amin menyadi. Salomo udah nemu diri idup nitihka pengingin dunya. Nya kebuah iya madahka baka ti begagai keribut. Iya nemu utai dikereja iya enggau naka ulih enggau penemu ti penau ke iya. Kadang-kadang iya enda manding ngagai Tuhan. Ti kitai ninga cherita Raja Salomo laban iya ti bepenemu tiap-tiap negeri ti kaya-kaya, menua ti kaya dia bisi raja maga merintah. Tiap-tiap anak raja ti bajik-bajik diambi iya laban iya orang kaya sapa orang ngai ke iya. Diambi iya ni bansa indu, ni bansa agama sida diambi iya magang. Nyaga mayuh alta ti kitai macha Bup Kudus, mayuh alta endur iya besembah enggau bemacham piring kena iya nyembah nitihka Petara. Mayuh Petara sembah iya laban kelalu bepenemu laban iya nadai irauka Tuhan agi. Tang ba ujung iya nemu pengidup iya semua utai nadai reti baka ti begagai ke ribut. Nya alai ba Rom bagi ke lapan ayat lima. Rom bagi ke lapan ayat lima ko Paulus ko Paul ditu madah laban orang ke idup nitihka peneka mensia semina berundingka utai ti ke inginka mensia. Tang orang ke nitihka Roh Kudus berundingka utai ti dikedeka ke Roh Kudus. Nyadi, diatu nuan berunding nuan enggau aku. Nama ti ke runding nuan? Nuan idup nitihka penemu mensia atauka nitih penemu Roh Kudus? Nitihka Bup Kudus atauka nitihka penemu mensia? Au. Nya alai, nama utai digiga mensia ditu? Ngiga reta, ngiga pengaya, ngiga pangkat, ngiga duit, ngiga semua utai digiga magang kelimpah ari ngiga pengerai. Jarang orang ngiga pengelurus, ngiga pengasih, ngiga Tuhan ke bendar. Amin. Orang sibuk begiga ke pemakai ka mayuh. Takut ti utai nya mimit lagi da ke jaku ke orang. Au. Ti kalu mayuh agi enggai ke orang meda. Kalu mimit enggai ke orang meda. Semua salah magang. Tang bagi nuan ti udah perechaka Tuhan, nuan idup idup nitih kiring Roh Kudus. Roh Kudus deka ngiring nuan. Roh Kudus deka ngatur pendiau nuan. Nya alai nama kebuah nuan tusah ati. Pengirau ati tau ngerusak pengarap nuan semakin lama, semakin jauh, semakin ngejang ari Tuhan. Nya alai anang sekali irau ati beserah ngagai Tuhan. Nama ku Bup Kudus madah ngagai kitai? Ba Matthew bagi ke-enam ayat 33 ngagai 34, ku Tuhan Jesus madah, Giga dulu perintah enggau pengelurus Tuhan, lalu Tuhan deka merika kita semua utai bukai. Nya alai kelalu irau ke utai ti nyadi pegila Nadai guna nambahka penusah ti nyadi ba hari siti-siti, ku Tuhan Jesus. Nya alai menyadi, enda patut kitai irau. Kitai mesti beserah ngagai Tuhan. Giga amat-amat pengelurus enggau perintah Tuhan. Tuhan janji deka meri semua utai. Au, ukai mina meri pemakai chukup, umur panjai, tang Iya mega meri ngenyau kitai ari semua Lebih agi, virus ti benung enda ngenakutka kitai diatu, kitai percaya Tuhan nya nyadika terabai kitai. Amin. Nyadi diatu nuan enda tau enda besampi. Ingat jaku Tuhan ti madah ba Epesus bagi ke-enam, perengkah rayat ke ke-sepuluh sampai ayat 18 ku iya. Pengujung dunya nyau semak ku iya. Nya alai besampi meh ku kita. Ambi semua senjata Allah Taala diatu dalam sampi kita. Kena pengelurus nyadika dinding dada kita. Kena pemendar nyadika belulang belit punggung kita. Kena jaku Tuhan iya nya berita manah ti ditusui enggau mai pamik nyadi kasut kita. Ambi pengarap nyadika terabai kita. Kena madamka laja ti beapi-api ditimbakka Sitan. Bacha Bup Kudus nya jaku Tuhan, pedang Roh Kudus Kena ngelaban naka Sitan ngambi kitai enda tusah ati, enda irau ati ninga jaku orang madah tu madah nya. Tang kitai dah belajar jaku Tuhan, jaku Tuhan nya pedang roh kena ngelaban naka Sitan. Amin. Nya alai besampi anang padu. Giga perintah Allah Taala enggau pengurus iya, lalu semua utai ka diberi ku iya. Matthew bagi enam ayat 33 ngagai 34. Ba Luke bagi ke 12 ayat ke tiga, 23, sorry, 23 ngagai 35. Pengidup ti lebih agi beguna ari pemakai lalu tubuh beguna agi ari gari. Kati pengirau kita tau nambahka umur kita sejam? ku Tuhan Jesus. Bereti ditu, Tuhan enda ngasuh kita irau. Nama utai tu nyadi tu? Kitai patut, Tuhan, terima kasih. Walaupun tu penyakit datai nyadi deka nyerang kami, tang kami terima kasih laban nuan bisi kuasa madam, nuan bisi kuasa ngaga semua iya Tuhan. Amin. Tu pengarap kitai. Tu pengandal ati kitai ba Tuhan. Kitai anang tusah, anang irau laban penusah pengirau ati tau ngerusak pengidup pengarap kitai ti nitihka Tuhan. Amin. Pengajar bagi kelima belas, bagi lima ayat sembilan. Ayat 19. Pengajar bagi lima ayat 19 ku Raja Salomo, Anti Allah Taala meri kitai pengaya enggau reta tengkira, lalu nejuka kitai ngelantangka diri, kitai patut Beterima kasih laban utai nya meri pemeri Allah Taala ngagai kitai. Lah, ti kitai bisi utai, kitai patut beterima kasih. Ti sema kitai nadai utai dempa pun kitai mega meri terima kasih laban Tuhan deka meri kitai chukup. Amin. Kitai enda tenda beterima kasih. Dalam 1 Tesalonika bagi 5 ayat 18 selalu meri terima kasih dalam semua utai. Nya utai ti dikereka ke Allah Taala ba kita, ba idup kita nitihka Yesus Kristus Tuhan kitai. Tu pesan Tuhan ngagai kitai selalu beterima kasih artinya ngelaban semua pengirau. Ha? Ngelaban semua penusah hati. Selalu beterima kasih lalu Tuhan deka bekerja. Nadai piring bukai ti dikena ke Tuhan iya nya piring beterima kasih ngelaban semua iya. Giga pengelurus enggau pengerindu Tuhan nuan deka dilindung deka dijaga ari semua utai ti nyadi. Amin menyadi dalam Tuhan Yesus Kristus. Tadi kitai ninga ba surat Roma enti kitai nitihka idup mensia kitai deka nitih ngereja utai nitihka pengingin mensia. Tang enti idup nitih kiring roh Kitai ngiga utai ti dikenu ke roh nyadi nya deka meri idup ti meruan. Kitai ngereja utai nitihka pengingin mensia, nya nuju pemati. Tang enti kitai ngereja nitihka iring Roh Kudus, nya nuju idup ti meruan. Awakka damah Tuhan dikemesai, dimuliaka. Terima kasih nyadi jaku Tuhan aku lengka nangka tu, aram kitai besampi menyadi. Allah Taala Apai kami di surga, terima kasih ke jaku nuan ti diberi ngagai kami tu. Apai aku nadai penemu ti dalam kena nerangka jaku nuan tu. Tang aku nemu nuan enggau Roh Kudus nuan bekereja ba setiap ati bala menyadi aku ke ningaka jaku nuan tu. Tolong sida Tuhan. Tegu ati sida Tuhan. Anang ngasuh irau, anang ngasuh tusah ati. Awak ko ti nyadi ti kena ngajar kami ngasuh kami semak agi enggau nuan. Ngasuh agi bendar agi rapat enggau nuan. Ngasuh kami bendar agi ga pengelurus nuan ngiga pengasih nuan. Awakka nama nuan dipermuliaka. Apai terima kasih. Serahka semua jaku nuan enggau sampi tu di dalam nama Yesus Tuhan ti merekat semua kami. Tuhan ti ngintu ngibun kami. Tuhan ti ngemata kami. Tuhan ti merika kami semua ti ke peguna kami tiap-tiap hari. Kami nemu nya ari nuan magang. Terima kasih Apai. Dalam nama Yesus kami besampi minta semua tu. Amin.